Logo ar c'hleub war e baz, ar gourvezvank e ruz ha gwenn, degemer mat e ti Anne Jaffré, dek vloaz ha 80, ha sot gant ar Stad Brestois. Abalamour, ben, malheureusamant e c'hellan ket mont da, da matchoù da welet anezho. Bet on bet diwezh dija, abalamour, met e welan er gêr kwa hein. 'Meus ket loupet daou pe dri match ma kerez tre tout ar pezh a bloavezhioù 'meus graet pa 'z stad. Anne zo ganet e 934 e Kerniliz. E-pad an Eil Brezel-bed dija e c'hoarie mell-droad gant he breur. Ni 'noa graet gant an chambr à air les élastiques hag 'noa graet un tamm peloton. Setu ni hon daou c'hoari 'ba e leur kwa hein. Dont a ra da Vrest da bevarzek vloaz. Mont a ra da welet krogajoù an ASB pe ar Stad Brestois. Stad Brestois, lec'h ma kaso he daou baotr ur wech dimezet. Bizhier da gas eno l'entraînement ha me 'ma bet va gartenn responsabl ma kerez abalamour ni a gase paotred all ma kerz 'barzh an oto da vezañ asuret ma kerez kwa. Gudenn en deus anavezet anaveze ac'hanon a din emañ ket tud emañ ket tud 'barzh 'barzh la buvette ma kerez kwa. Setu c'houlenn diganin hag edon gouest da da vont hag on chomet 40 vloaz 'barzh da c'houde 40 vloaz en 69 on komañset. Betek 2009 e chomo e tavarn ar Stad, atav gant e div gamaradez. Gwin ruz e yoa da poent-se, bier, coca, kafe, casse-croûte jambon, casse-croûte pâté, ni a rea tout neuze quoi. Ni a gomañse, ni a gomañse da labourat teir eur a-raok ar match. Unan a droe ar bara. Eben a lakae amann hag a jambon. Hag an trede a lakae pate. Setu la chaîne e yoa ma kerez. Yoa ket er gêr ganeomp, ni a laboure morse kwa. Anne a ra war-dro koñchoù an tavarn. Goude freustal ar Brest Armorik e tiskenn ar c'hleub betek ar pevare rummad. Met Anne a gendalc'h da reiñ dorn. Bon, va familh da gentañ, kollet 'meus va gwaz 16 vloaz zo. Met va eil familh a zo a Stad Brestois. A-hed ar bloavezhioù he deus Anne he sekred da lakaat ar skipailh da vont war-raok. He chapeled. Ha pa vez ar matchoù e gasan anezhañ 'barzh va c'hodell, ta pa vez ar matchoù en tele e vez dindan an tele. Ar pezh a zo pa soñjan mat em eus komañset memestra gant an ekip patronaj. Ha bremañ emaint Coupe d'Europe. Setu 'meus ar chañs da vezañ bet e penn-kentañ betek penn-uhel. Miz zo he doa roet lañs d'ur match sur he do Anne avanturioù all da vevañ ar bloaz a zeu gant klub he c'halon.